Mir hu geduecht, mir sichen eng Sportaart, wou awer elo net déi eng si lizenzéiert, wann elo Fussball, dann hues de Lizenzéierter, déi si vläit besser oder anerer net. Mir hu einfach geduecht, iergendwéi eng Sportaart, wou keen elo e besonnesche Virdeel huet, keen en Nodeel huet. An du, am Ufank hate mer Vëlkerball, op eemol si mer op d'Iddi komm, mat de Kanner hu mer dat schonn oft gespillt, Aarschball. Bon, firwat dann net Aarschball, dat ass eng flott Sportaart, déi jiddwereen amuséiert. Den Amusement ass grouss, d'Chancëgläichheet ass grouss an dat ass eigentlech déi ideal Sportaart fir dësen Turnéier. Also mir sinn eigentlech d'Personal vun der Maison Relais hei aus der Gemeng, also d'Gemeng Suessem, a mir hunn eis geduecht, mir maache ganz vill, also mir besti säit iwwer 10 Joer, mir maachen eigentlech ëmmer Fester fir Eis Kanner, bah net nëmme Fester, vill Aktivitéit fir eis Kanner, mä Fester fir eis Famille vun de Kanner, mee mir hunn eigentlech nach ni eppes selwer fir eis selwer gemat. An hu mer geduecht, et ginn ganz vill Maison Relaisen hei an der Géigend, also am Land, déi sinn a praktesch all Gemeng huet seng Maison Relais. An du hu mer geduecht, dass déi verschidden Ekippen kéinten eppes zesumme maachen. Fir e flotten Tournoi oder fir sech besser kennenzeléieren ausserhalb dem normalen alldeeglechen Alldag. D'Reegele sinn e bësse wéi am Fussball, mee et däerf een ebe just um Hënner rutschen, mat den Hänn däerf een sech undrécken a mam Fouss schéisst een an de Gol. Et ass och e Golkipper do. Mir hunn déi Reegelen eben e bëssen, mir hunn och e bësse probéiert, hu mer geduecht, mat der Gréisst vum Terrain hu mer e bësse gekuckt, hunn e bësse probéiert, wat ass ideal, a lo si mer op déi ideal Reegele komm.